Diyos maraming na hapon po sa inyo kabos mga tugang. Maluhod po ang kabos sa pagmamigikan orasyo emperata. Sa ngalan ka nama kan aki asin kan Spirito Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli ka mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami nagimarahay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabotan asin autoban sa imong kabutan na atamanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro rin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Spirito Santo. Amen. Matukaw po. Ang mga intensyones kan sa tuyang Santa Misa, iyong mga minasunod. Thanksgiving offered by Homer S. Del Villar and family. Kamalig Sales Hardware, Altavanos family. Thanksgiving offered by Ann Anonymous. Thanksgiving offered by Janice Novella and family. Agnes Grace Patriarca and family. Relayo family. Marites P. Abion and family. Massive result income offered by Archie Berwega for passing the PNLE 2022 exam offered by an anonymous. Thanksgiving for Our Lady of Miracles offered by Ronald Mortega. Thanksgiving for passing the nursing board exam of Thea Rose Arizapa offered by Arizapa family. For the birthday of Marisol Hernandez. Thanksgiving for passing the BCLT exam offered by Yula Apinado. Thanksgiving offered by Engineer Joy Nidea Abejuro. For the birthday blessing of Talia Jaime Jamie Villanueva, offered by Villanueva family. For passing the nursing licensure examination 2022, offered by Maricor Villamayor and Teresa Berdul. Thanksgiving for passing the basic complementary competency and local treasury examination, offered by Jeline Maravilla. Special intention offered by an anonymous. For Nino Arias offered by an anonymous. Special intention for Cyril Lee. Special intention offered by Gianan family. To pass the criminology licensure examination offered by Christian Felix Marmol. Para sa kapayngaloan kan mga minasunod na kalag. Roger Sr., Rosario, Jose, Crescencia, Efren, Dominador, Manuel, and all souls offered by Mr. and Mrs. Ernesto and Arlene Relucia and family. For the soul of Jonathan by an anonymous. For the soul of Elisa by Buena family. Ngunyan ang ikaduwang Domingo kan Adviento, hinihiroan sa tuyang konsensya kan pangapoda ni Juan Bautista
Nakita magsulsol kan sa tuyang mga naginibong kasalan, asin magbakle, huli tauyan na ang kahadaan ning katlangit. Sa mahuyong paghinanyog sa mga paghulit ni Juan, asin sa mapakumbabang pag-akot niya to, nakita para kasala, asin nangangaipong gayo kan pagkaherak, asin pagpatawad ng Diyos. An panahon nin Advento, panahon nin magayagayang paghalat sa pagdatong nin kagurangnan, nagiging tunay na para sa to. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos, asin sarabay niya tong awiton na naawit sa pagpuon. Sa ngaran ka namasin kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. an grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, an pagkamot kang Diyos asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa ilugabos. Asin sa imong spirito. Maray na pagkahapon sa ilugabos mga tugang, Maray na pagkahaponan po, Padre. ako untan sa tuyang mga kasalan, nganing magkaniw kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Virgen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada an sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan na sin maherakon, ang mga naghihidali sa pagsabat sa imong aki, day lugod maulang ni nanuman na mga kinabano nagibo, alagad ang pakasabot ni langitno na kadunongan, maghimo sa mo na maging katuod niya, siya na kay bamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang maluwas na sarong sopang sa pungo ni Hese, susog sa propesiya ni Propeta Isaías, iyo ang magahade na pano nin Espiritu nin kagurangnan, asin magdadara sa iyang banwaan nin katanosan asin kataninongan. Si Hese ang ama ni David, hade nin Israel, asin si Jesus gikan sa kapag-arakian ni David.
An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Sarong supang maluwa sa pamilya ni Hesi. Sarong sanga matubo, hali sa iyang gamot. Maerok sa iya an espiritu ning kagurangnan. An espiritu ning kadunongan, asin pagkasabot. Espiritu ning kahatolan, asin kusog. Espiritu ning pagkasabot, asin pagkatakot sa kagurangnan. An pagkatakot sa kagurangnan, iyuan sa iyang kagaya-gayahan. Dai siya maghuhukom huli sa mga nahiling sana o sa mga nadadangog sana nin sa iyang paghatol sa mga daing sukat. An sa iyang tataramon, pamakol sa mga tawong daing puso. An sa iyang kahatolan, kagadanan sa mga tawong maraot. Katanosan ang nagkos kan sa iyang habayan, kaimbudan ang pamugkos na sa iyang ginagamit. Dangan ang lobo, maistar kaiba ang kordero. Ang tigre, makikidurog sa kanding. Ang ugbo na baka, asin ang leon, magibahan sa pagsabsab. An baka, asin an leon, magiging magkatuod. Sa kaibahan nin sarong aki na mga ngataman sa inda. Siring sa toro, an leon masabsab nin dagami. An umboy makawat sa lungib kanhalas. An kamot nin sadit na aki, ibubugtak sa pinagrirokan kanhalas na rimuranon. Daining karatan o pangratak na nagigibuhon sa sakuyang banal na bukid. Huli taan mga banwaan, mapapano nin pakamidbid sa kagurangnan. Siring sa dagat na pano nin tubig. Sa aldaw na iyan, ang gamot ni Hese matindog bilang tanda sa katawuhan. Hahanapon kan mga banwaan, ulitaan sa iyang iniirokan, magiging mamuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin kapanoan, ning katuninongan, sagkod paman. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin kapanoan, nin katuninongan sa kwad paman. O Diyos, itao mo sa hade an kahatolan, asin sa aki kanhade an katanosan. Matano siyang maghahade sa banwaan, an nagtitio sa iyang mahihirakan. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin kapanoan, nin katuninongan sa kwad paman. Sa iyang panahon, mamumurak an katanosan, magdadanay sagkod paman an katuninongan. Siya maghahade, puon sa daga, sagkod sa dagat, puon sa salog, sagkod sa mga puro kan daga. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin kapanoan, nin katuninongan sa kwad paman. Ililigtas niya ang mga dukha na nagaagrangay, asin ang mga nagtitios na dai ni nakikidumamay. Sa iyang mahihirakan ang mga mapakumbaba asin dukha. Ang buhay nin mga dukha sa iyang ililigtas. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin kapanoan, nin katuninongan sa kwad paman. An sa iyang ngaran magdadanay sagkod paman. Ang kabantugan niya mapapadagos siring sa aldaw. Huli sa iya ang katawuhan, maako nin bendisyon. Aapodon siyang paladan ning gabos na banwahan. Sa iyang panahon, mamumurak ang katanosan, asin kapanoan, nin katuninongan sa kwad paman. Kan si Jesus binunyagan ni Juan sa salog kan Jordan, naghilig sa iya ang Espiritu Santo. Nautob ang propesiya ni Isaías na ang Espiritu nin kagurangnan, mauntok kay Kristo Jesus. Itinutok do sa to ni San Pablo,
na si Kristo ang kapanoan kan pagiging dayupot nin kagurangnan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, sa katunayan, ang gabos na sinurat kaidto, isinurat sa pagtukdo sa to, tanganing ninhuli sa pagkamatinios, asin karangahan, na itinao kan mga kasuratan, magkaigwa kita nin paglaom. Iwara sa indo nin Diyos na matinios, asin pararanga, an biyaya na magkasararo, an sa indong buot, susog sa kabutan ni Jesucristo. Tanganing burunyog sa isip asin tingog, umawon nindo ang Diyos asin Ama ni Jesucristo, na sa tong kagurangnan. Kaya mag-inako-akuan kamo, siring na kamo inako ni Kristo, tanganing umawon ang Diyos. Buot kong sabihon na si Kristo naglingkod sa mga Hudiyo, tanganing ikapahayag na ang Diyos maimbod sa pag-utob kan mga panuga na ginibo sa mga patriarka. Asin man tanganing umawon kan mga pagano ang Diyos, huli kan sa iyang pagkaherap. Siring sa nasasabi sa kasuratan, sa tahaw nin mga pagano, o umawon ta ka, asin aawiton ko an sa imong ngaran. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagdukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spiritu. pagrukiyaw kan ebanghelyo, susug ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kay itong mga aldaw, nagpahiling si Juan Bautista, duman sa lantad din Judea, asin nagkurahaw, magbagong buhay kamo, huli tauyan na ang kahadean ng Diyos. Sa iya, ipinapanungod ni Propeta Isaías ang sinabi niya, sarong tingog nagkukurahaw sa lantad, andaman nindo andalan para sa kagurangnan, tanosan nindo ang sa iyang agihan. Ang gubing ni Juan balukag nin kamelyo, may hagkos na anit sa habayan, ang kinakakan duron asin tangguli. Mga taga Jerusalem, mga taga Judea, asin mga hali sa palibot nin Jordan nagdulok sa iya, nagtuga kan sa idang mga kasalan, asin binunyagan niya sa salog din Jordan. Kan mahiling ang kadakol ng mga Fariseo asin Saduceo na nagdulok tanganing bunyagan, nagsabi siya sa inda, mga halas na rimuranon, sisay nagtukdo sa indo na magdulag sa padusa. Ipahiling nindo na huna-huna na ama nindo si Abraham. Kulta sinasabi ko sa indo na sa mga gapong ini, ang Diyos makakagibo nin mga aki ni Abraham. Ang patok yao na sa puon kan mga kahoy, lambang kahoy na day nagtataw din marhay na bunga, papaludon, asin isusugba sa kalayo. Ako nagbubunyag sa indo sa tubig, nganing magsulsul kamo, alagadan masunod sa ko urog na makusog sa ko, asin di ako maninigo na maghubad kan sa iyang sandalyas. Ini ang mabunyag sa Espiritu Santo, asin sa kalayo, huli tadara sa iyang kamot an himalidan, nganing linigan ang ginikanan asin tipunon ang trigo sa tambubong, alagad an ata, susuloon sa kalayong daing katapusan. Mga tugang ang marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray marahay na hapon sa Indogabos mga tugang.
Sa pagpapadagos niya to kay ning panahon kan Adviento, pinagpapadagos taman ang mga tema kay ning panahon. Asin ngunyan ay kaduwang Domingo kan Adviento, pinagtataos sa tuya an sarong persona. Ang persona ni Juan Bautista, tanganing iyuan magiyas sa tuya, digdi sa pagbaklay niya to pasiring sa Pasko. Ngunya na Domingo, ang focus niya to iyo ang paghalat. Ang focus niya to iyo ang paglaom. Ang paghalat, sarong bagay na di niya to maiwasan sa buhay. Ang paghalat, sarong necessary na parte kan sa tuyang buhay. Ang paghalat man, sa kadaklan na beses, sarong bagay na di ta na-enjoy. So, tinaw ko nga ning example kaso last week. No? So, naghahalat kita na magbayad sa kuryente, naghahalat kita na magpila sa pagsakay sa jeep, naghahalat kita magbayad sa grocery. Bako enjoyable para sa tuya ang paghalat. Naghahalat kita sa mga restaurants, tanganing makuha niya to sa tuyang order. Pero ang paghalat man pa, no, parti na kan buhay. Day man pag pinangaki, dakula natulos, nagaagi siya sa proseso. No? Nagpupuon sa sadit, inahalat niya to suaki na magtalubo, na magdakula, hanggang sa maging adulto na siring sa tuya. Sabi nga ni kan mga statisticians, sa span ngaya na 70 years kang tawo, ang average person ngaya nagahalat, no? Sa loob din 3 taon. Kung i-compile niya to itong gabos niya tong paghalat, the average person at least has 3 years of waiting. Lawigo na panahon. Para sa tuya ng mga paratubod, ugaring, pwede niya itong maisip na ang bilog niya itong pagkabuhay digdi sa daga, sarong peryodo o sarong panahon nin paghalat. Waiting for the God who comes. Nagahalat kita sa Diyos na minadatong. Si Samuel Beckett, saruining Irish author, as in playwright, nanggana sa Nobel Prize para sa literature kang 1969, ang paghiling niya sa bilog na existence kang tao, madiklom. Samuel Beckett regarded the very notion of waiting for fulfillment or divine intervention as absurd, silly, illogical, untenable. Kaya duman sa iyang opus na Waiting for Godot, igwa dumanin duwang tawo, si Vladimir tapos si Estragon na mga pulubi. They spend their lives patiently but aimlessly waiting for someone who never comes. Ining si Godot, symbol ini kang mahal na Diyos. Asin mantanganing mas tauan ni Samuel Beckett nagabat ining sitwasyon, the two characters have no evidence that Godot or God intends to come or that He even exists. Basta nagahalat sa nasuduwa duman. To make the matters worse, nag-introduce ni duwa pa na character duman sa play. As in, siring man kay Vladimir tapos kay Estragon, nagpaparahalat man sinda, pero ining duwang ini may ginigibo. Nakuha ninda sa objectives ninda, nagyaman sinda, nakakuha nin poder, nag-agom, but so sa indang buhay are also empty and without meaning. So araw kay inisuplay na ito, madiklom. Maray nga ni, ansiring kay ining pagkawara nin paglaom, asin man pessimism, warang lugar sa buhay niya to na mga paratubod. Apera siguro, tanganing marinyo
itong gratitude sa tuya sa regalo kang mahal na Diyos na nag-abot. Sa regalo kang mahal na Diyos na padagos na nag-aabot sa satuya, na nagdadatong sa satuya. Sa regalo kang mahal na Diyos na maabot sa satuya. Kaya siguro digdi mga tugang, an panahon kan Adviento, sarong panahon na karakterized bako nin sarong purposelessness, kundi inaantisiparan ta ini nin may pagkagaya-gaya, magayagayang paghalat. Pero nadaog niya to sa Ebanghelyo, as in iyo ang medyo ironic pagpanahon ka na Adviento, maugman sa tuyang pinagahalat, pero sa tuyang mga babasakon, mamundo. Sa tuyang Ebanghelyo, si Juan Bautista pinagprepresentar ang mga tataramon na very challenging sa panahon kan Adviento. Sabi kini San Mateo, yaon nga yaduman siya sa lantad sa Judea, asin nagkukurahaw sa gabos tanganing madaw kang gabos, magbakli, magbagong buhay, din hulit ang paghahade kan langit yauna. So mga tao na hali sa Jerusalem, so mga tao na hali sa Judea, nagduduman sa iya, tangani na mabunyagan, tangani na madangog kung anoan sa iyang pinagtataram. Pero sinabi man ni San Mateo na kanyao naman sa mga Fariseo na gusto man kuta na magpabunyag, pati man sa mga Saduceo, pati man sa mga banal kay itong panahon na hali sa Jerusalem, nag-abot duman, pinagkastigo ni Juan Bautista. Mga halas na rimuranon. Mga halas na rimuranon. Sisa yang nagtaram sa Indo na magdulag sa maabot na kaanggutan kang mahal na Diyos. Dangan sinabihan sila ni Juan Bautista, kinakipuhan ngayon na magbunga kamo, nin bunga na worthy of repentance. Nya tatasiring kay ni sutono ni Juan Bautista. Ta sa paghuna pano kan mga Fariseo asin mga Saduceo, naguhuna sinda, ta ninhuli ngaya ta sa mga magkamagurangan mi, sina Moises pababa, mga pinili kang Diyos, mga banal, kami man ngaya, pipiliun na kang mahal na Diyos. That is why Saint John the Baptist told them to bear fruit worthy of repentance. Day mag-asa, namirig ngaya mga marahay sa mga kamagurangan nindo, kamuman magiging marahay. Kaya iyon yung pinagsasabi ni Juan Bautista, do not presume to say to yourself, we have Abraham as our ancestor. Kaya sabi ni Juan Bautista, maski ngaya kung mumuyahon sa nakangkagurangnan, maski ngaya iyan na mga gapo na iyan, kaya niyang iligtas kaysa ngaya kamo iligtas. Mga makusog ining mga tataramon, mga magagat. Dangan pinatanidan pa ni Juan Bautista itong mga Fariseo na kung ang kahoy ngaya na day nagbubunga, isusugba iyan. Igwa ngayang may maabot sa kuya na mas makusog sa kuya, asin mabunyag sa Espiritu Santo, asin sa kalayo. Siya daa ining maabot na ini, iyo ang himalidan, no? Winnowing fork na iyo ang masugba duman sa mga tao. Kaya kinakaipuhan na hiwalayon, subunga, tapos suata. So this is a very pretty tough language, as in loaded na maray. Nakakaiwa kita din impression pag nadawog niya to ang mga tataramo na ini, na kung nagdadawog kita duman kay Juan Bautista, garibaga masusulo kita. Grabe ang tama duman sa mga nagdadawog sa iya. But yes, it seems a little out of place in some ways for this season, a season of joy that we are moving into. Nadawag niya to si Juan Bautista na nagtataram manunungod sa pagbakli, sa kahadian kang Diyos, sa pagbunga, sa kalayo,
Pero nadaugtaman siya manunungod sa kadakol pa na mga in a way patanid sa tuya. So where exactly is the hope in all of this? What are we hoping for in this season? What will this season bring us? Sa katotohanan mga tugang, kadakol sa ng mga mensahe sa satuyang sosyudad ngunyan, sa satuyang kinaban, ang nagtataram sa tuya kung ano ang lauman ta. As early as September, taon-taon, pinagsasabi sa tuya sa palibot na yao na ang Christmas. August pa sa nangani, may nagdudungaw na baga sa Facebook. May nagdudungaw na para kanta. As in, sinasabi sa tuya kan sa tuyang kinaban na ang paglaom ngaya na inahalat niya to duman sa mga bagay na kaya niya tong bakalon. Duman sa mga bagay na kaya niya tong itao sa satuya. As in, sinasabihan kita, marahay ngaya para iyan sa ekonomiya. We are told. So we have this consumer-driven sales. Tangani na magbakal kita. Sinasabihan nga ninduan sa idong mga aki na magibo na ki Christmas list. Okay, ito kang aki pa, pinapagibo man kami kaiyan. Hindi papagibo ki Christmas list. Kan sa kuyang mga magurang, tapos kan sa muyang mga relatives, kung ano sa mga kawatan na muyaming ma-receive, kung ano sa mga pinaglalauman niya mo na mga kawatan, knowing that I would not get everything I mentioned to them, but maray na maglaom. Maray na maglaom. And sa hiling ko dahi manasala, with having some hope in lovingly buying and giving gifts. Tayo ang season ngunyan. And I don't think there is anything problematic per se about making lists of things to hope for. Pero ang problema, nag-aabot kunan sa tuyang consumer-driven society, nagsasabi sa tuya, nayusa na inian sa tuyang paglauman. Nayusa na ini ang dapat niya itong motivation sa pagselebrar kang Christmas. Because there are other types of hope we are to seek during this season as well. So sain ang sa tuyang paglaom, our hope must be in something greater than ourselves. Our hope is that the kingdom of heaven will come near sa satuya. But again, mahapot kita, what exactly is this coming near of God's reign? What does it mean? Sa hiling ko, parehas kay ni duman sa nadawog niya to. Kung nagdadawog sa na talaga kita, duman sa enot na pagbasa. Duman sa libro ni Propeta Isaías. Nadawog niya to kunano ang kahadean kang Diyos duman. Naigwa kita kang espiritu nin kadunungan asin pagsabot. That we have this spirit of counsel and might, the spirit of knowledge and the fear of the Lord. Na magkakaigwanin panahonin katuninongan. Imagine nindo suliyon, makikisabsab kay bakang baka. Sukanding, yaon duman sa gilid kay bahan ang tigre. Sa tuya, bako iyan ngunyan. Pag magtaid iyan, kakakanon kang tigre, sukanding. Pero iyo ini su paglaom ni Propeta Isaías, asin iyo man ini ang satuyang nilalauman, ngunyan na panahon kang Adbyento. We know that we are part of something greater than ourselves. And we are made to be part of that creation for the purpose of living and loving one another. Pero sa giraray, mga tugang, kadakla na beses, kadakol ba na mga ulang sa satuyang buhay na nagpe-prevent sa tuya, tanganing maating niya to itong paglaom na ito. So mga inaapod niya to mga baggages sa buhay. Yaon na dyan sukulog,
na nakulugan kita, yaw na dyan sa mga frustrations, yaw na dyan sa pagkadagit, yaw na dyan sa guilt, kang sa tuyang conscience, sa kasupgan, na naresibin niya to asin kadakol pa. Iyo ini so pinagsasabi ni Juan Bautista na kay puhan na halion su ata. Tanganing mahiling subunga. Tanganing itong bunga na ito, iyuan mapabanal kang mahal na Diyos. Tama, magibo kita nin listahan para sa ngunya na Pasko na maabot. Pero lugod sa listahan na iyan, isabay man nyato, ining mga nakuan nyato ngunyan, digdi sa tuyang mga pagbasa. Lugod ilistaman nyato dyan, ang pagkasinabutan. Ikagman nyato sa listahan dyan, ang kagaya-gayahan, ang pagkasararo sa lawgang pamilya, anday pag-iriwal, asin kadakol pa. Yes, Advent is a season of anticipation and hope. Iyo ini ang ipangadji niya to na mahali itong ata sa satuyang buhay. Tangani ang mahal na Diyos maghiro sa satuya asin satuyang kapwa na mas maging mabunga ang pagkamot sa kada saro asin iheras manining pagkamot ni sa gabos na nilalang. Iyo ini an muya na preparasyon kang mahal na Diyos. And when the Lord finally comes, He will not be disappointed. For finally, He will be home in our hearts. Amen. Matindog po ang gabos. Sa tuyang ibahayagan, sa tuyang pagtubod, kita gabos, Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namunda gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan, asin na nilaman huli kan Espiritu Santo kay Virhen Maria, asin na ni tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan, nagpapahayag ako rin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwatin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mga tugang unya na ikaduwang Domingo kan Adbyento, andamontan sa tuyang isip asin puso para sa pagdatong ni Kristo. Hagadon tan mang kaipuhan kan simbahan asinan sa tuyang banwaan, an sa tuyang simbag kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang Santo Papa, mga obispo asin ang gabos na klero, tanganing sa indang ikapamidbid si Kristo na aki kan Diyos, na nanitawo, mamibi kita. Ang mga namamayonin banwaan, tanganing sa indang pangatamanon ang sa indang nasasakopan, susog sa katanosan ng Diyos, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Ang mga naghehelang, nagtitios, inaapi, tanganing si Kristo maging tunay na kaligtasan para sa sainda, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kitagabos na uya digdi, tanganing maandaman sa tuyang puso asin isip sa pagdatong ni Kristo, mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo.
Sa tuya man pong ginumdumon, ang sa tuya mga personal na kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan madya sa pagligtas sa mo. Kagurang nanikan sa muyang paglaw, mantang kami nagahalat sa imong pagdatong, pakusuga kami sa gibong karahayan, likayan kami sa karatan, asin mapasamuyan kaugmahan kan sa imong pagdatong. Ininagad mi sa ngaran ni Kristo na sa muyang kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibig ko mga tugang tanganingan sako, asinan sa indong atang, makumalugod kang Diyos sa mga makakamhan. Ako ang malugod kan kagurangnanan atang sa imong makamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami, kapagkanigwas sa imuan mapamibi, asin atang nin sa mong kapakumbabaan, asin kung sain mayong maniniguan, anuman sa tabang kan gibong marhay, antabayan mo man kami kan tabang nin sa imong kapatawadan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong spirito. itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. salamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas. Nadanayan sin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamhana na yung kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta, dinara sa pupunan kaninang birhen sa day masabing pagkabot, ipinahayag ni Juan an sayang pagabot, as initinukdo kan siya yaona. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang magandam para sa misteryo kan sayang pagkamundag, tanganing mabtan kami nagpupuka sa pamibi, as inaguugma sa sayang kaumawan. Kaya kaiba kan mga angeles asin arkangheles, kaiba kan mga tronos asin dominasyones, asin kaiba kan gabos na langit no na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi.
Kagurangnan, ikanagadan banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring nabuot, nagpasaluib sagod sa pasyon, nagkwas siya ni tinapay asin pagpasalamat binaaki ni asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magakan kayni, taynian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kayni, taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagagadan asin pagabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdumang kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mga obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan akwasinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria, Birhen ni Nakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagaygaya sa imo, magkanigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, bag-o mawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan ka naman nakakaligtas na tugon na sinbinatuod kang Diyos no nakawalian, nangangahas kitang magsabi.
Dua kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya amuan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ni kay nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kunden pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya patuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa indo, Asin sa imong spirito. pati narauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you po. Mga tugang uyaan kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Palada na mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamigli Ang hawak ni para Kristo. sa komunidad Amen. espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo,
asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Kristo